Lu bisa. Selamat sore, sekarang gua nih balik lagi sama Encun. Gua mau review nih makanan-makanan katanya dari Jawa Timur nih. Nah, Jawa Timur tuh dari Tuban katanya, Mbah. Bukannya Tuban orang beranak, bukan. Ah, ke Tuban itu ya, salah gua. Ke Tuban, Tuban itu daerah sono maksudnya. Nah, makanya gua pengen tahu nih. Ya gua dari Depok gak tahu apa-apa gua mah. Nah, makanya gua pengen tahu nih. Kayak katanya sih, katanya nih. Ini makanan apa nih ya? Apakah rasa apa nih katanya? Namanya? Oh, namanya ampau katanya sini. Bukan angpau. Oh, bukan. Kalau ampau mah roti pun ya? Dah. Oh. Ah. Oh iya, buset, ampau mah duit yang lebaran. Lebaran sama tahun baru. Iya, salah gue berarti ya. Ampau. Wah, Angpau. ampo. Ampo. Bukannya poh ya. Poh mah itu yang si kepan, poh namanya itu. Nah, sekarang gue mau nyobain nih. Iya juga nih, gue pengen tahu juga nih bahannya nih. Katanya bahannya sih dari tanah. Katanya, gue juga pengen tahu, belum tahu nih. Kok gue bilang, kok tanah bisa dimakan? Kok bisa jadi makanan? Ini gue pengen rasain nih. Rasanya apa? Gurih atau gimana? Gue kurang ngerti juga nih. Makanya gue pengen tahu nih. Gue mau makan dulu nih. Gue nyiapin air dulu. Nah, pasti harus. Kalau bisa mah ember gue taruh sini. Kalau gini mah tanggung kali. Nih, kalau segini mah tanggung. Ember. Sekalian kalau ember gue kan kayak inian gue mah taruh sendiri kayak kuda. Nah, sekarang nih gue mau makan nih. Rasanya rasa apa nih? Ya, Pok, Bang, Cing. Itu mah coklat batangan. Ya, oh coklat batangan. Ah, lu bawa aja lu, ah, bener lu. Lu kadang-kadang lu. Nah, sekarang gue ngerasain nih. Rasanya nih. Ini bagaimana caranya nih makanya nih. Soalnya ada coklat ininya nih. Apa gue tutul? Atau gue colek nih. Coba nggak pakai coklat dulu, Pak. Nah, gue coklat dulu ya. Nah, gue rasain nih. Kita dulu. Oh, lu jangan pada tawa lu ntar ya. Gue makan kayak gini. Gue rasain ya. Kok bisa ya? Buset. Ini mah buset. Kayak gue dulu lagi main di sawah, kena lumpur. Apa gigi gue nyangkut tuh? Nggak bisa. Gue minum dulu ya. Buset. Kayak main di lumpur. Kayak gue main di lumpur dulu. Iya sama temen-temen gue. Buset begini rasanya ya. Buset, ini bisa dimakan begini ya. Nah, sekarang gue pengen tahu juga nih. Katanya coklatnya nih. Nah, mungkin pastinya nih kayak ini. Nih dia nih. Coklat nih, tuh. Cing, Po, Cang. Tuh, saya makan nih coklatnya nih. Enak sih ya. Belum kecap. Tapi ada manisnya, Ki. Ya iyalah coklat. Coklatnya ada, ini enak ini. Oh, enak ya, bukan coklat ya? Tapi enak banget coklat. Ayo manisnya. Tapi rasanya begini. Tapi biasanya ada tanah, ya udah sini tanah. Bisa, gua udah kayak cacing suruh makan tanah. Emang tega banget ah. Ya Cing, Po, tega banget cuma. Jadi itu terbuat 100% tanah liat, Pak. Ini siapa yang bikin ya? Siapa yang bikin di sana? Gua pengen tahu gua mah. Ini mama orang dulu kali ya? Bikinnya begini, Mak. Begini lagi bagaimana sih, Mak? Buset. Ini mah apaan ya? Kok begini ya? Makannya kayak gini. Nah, ini maksudnya apa sih ini? Apa ketobat? Apa yang makan-makan? Kata apa sih sebenarnya? Katanya Nah, gue pengen tahu. Oh, obat. Obat apa nih? Oh, nahan apa nih? Nahan lapar? Bukan. Oh, nahan haus. Oh. Puasa dong. Wah, iya. Puasa nahan lapar mah ya. Buset, nahan apaan gue bingung. Oh, BL maksudnya. Iya. Oh, BL. Buset, BL, belak. Oh. BL, mau gue ngomong boker makan kayaknya lu banget BL maksudnya. BL. Iya. Ngerti kan lu BL? Kalau gue mah dulu begitu, buset. Ini main di sawah, bangun kebo, gue mah. Makanya kayak gini, bukan makan sih maksudnya, main tebel-tebelogan gitu. Di mulut gimana sih rasanya? Hah? Mulut rasanya satu ada pahitnya. Rasanya ya rasa apa tanah sih, gimana sih tanah sih tanah? Iya rasa tanah, tanah lempung ini kan. Kalau gua mah dulu main tanah lembung, main main inian, main boneka-boneka apa tuh ituan. Mana lihat. Oh, jadi begini ya. Iya, dimakan semua. Sekarang mah dimakan ya. Buset, apa kurang makan apa kurang apa ya? Kalau lu kasih air jadi asap gitu. Nggak bisa, lah pasti bisa, lah pasti jadi asbak ini mah. Buset lah. Coba nyobain lagi jadinya. Iya kan, penasaran. Iya penasaran jadinya. Tapi coklatnya doang ya kah? Tuh, gini lagi tapi rasanya. Buset. Nah, kalau di mulut rasanya nih ya, satu nempel, ini di gigi gua nempel nih kayaknya, kayak dibilang kalau dodol kan nempelnya enak, manis-manis lah, ini udah nempelnya kagak enak. Udah kayak nama tanah tuh sendiri, nempel udah kagak enak, rasanya gimana, namanya tanah, udah ngeres mulut gua, beneran. Kalau sapu gua sapu mulut gua, ngeres banget mulut gua. Makan tanah, tanah dimakan ya, iya nilai gua bingung nih makanya. Ya tapi sih, oh, ini on obat. Oh, obat. Oh iya. Ini obat, obat ini berarti kan angkanya ada. Oh iya. Iya kak? Nah, gue nilai dah, tapi nggak banyak ini kayaknya. Iya. Rasanya yang gue bingung nih. Nah, gue cuman 5 ini mah dah. 5. 5. Karena satu atau obat doang. Angkanya obat doang. Rasanya kagak ada. Rasanya nggak ada. Rasanya rasa tanah gimana? Nah, kalau pakai coklat ada rasanya baru. Rasa coklat doang, manis. Rasa tanah mah tanah juga. Nggak ada rasa-rasanya. Iya. Buset. Gue pengen lah dikit banget. Lah kurang gue ini. Gue pengen tahu gue mah. Kasih apa sih? Ini. Mana sih? Masih ada banyak. Buset. Bujuk buset. Bujuk buset. Coba lu bayangin ini. Buset, gue suruh makan tanah segini. Bujuk buset, udah kayak lindung gua. Belut pisan. Pengennya yang ini. Gimana? Ini. Coba gue liat. Bujuk buset. Lah ini mah tanah bener hasil tanah ini mah. Lah iya, ya dulu kan kita tahu nggak ada aspal. Lah jalan kita debel. Lah ini kita kerokin, ya seini dia pisan. Ini mah nipu kucing, kelenger kucing ini. Beneran ini mah benjol, buset gitu. Coba tanah, coba loh, ada kotak-kotak ini. Coba ini. Bukan tanah, batu ini. Gue suruh makan ini, tega amat lu. Buset. Wah, itu batu bata ini mah, asli batu bata tuh. Tuh, apa keras banget. Buset. Kayak cacing pisan gue suruh makan tanah. Orang mah 100 meter, 50 meter tuh laku lah. Ini tanah segini laku kan. Ah. Lah bikin aspak ini gua air, bikin aspak bisa. Oh, buset. Udah begitu baik dah kalau gitu ya. Terima kasih nih. Gue minta tolong nih sama lu Bang, Po, Cing ya, komenin gue ya. Makanya gue bilang, gue mau ke luar negeri nih. Pokoknya ke Eropa lah intinya. Pertama ke Eropa dulu dah, ya gak? Iya, yang dingin-dingin dulu. Yang dingin dulu, nah baru yang udah son-sonoan dah tuh. Gue nggak tahu di sono-sonoan lagi dah tuh. Afrika. Afrika, bisa dah. Oh, John itu mah, Afrika mah, hitam-hitam banget. Pokoknya enak-enak dulu apa ya lo. Karena gitu baik ya. Pokoknya gue minta komenan lo. Komenan lo yang banyak, pokoknya biar gue pergi nih. Pokoknya tenang baik lo. Ya, pokoknya ntar ketemu gua, pokoknya gua kasih lo. Apa kayak gua kasih, gua yang penting gua kasih, baik. Oke, kalau gitu ya. Assalamualaikum.